Hayat kolaylaştıran ürünler serisinde bugünkü konumuz araç süpürgesi. Alana kadar buna gerçekten ihtiyacım olduğunu bilmiyormuşum. Çünkü ben bu arkadaşı araç için değil masam için aldım. Hemen hızlısından bir kutu açılımına geçtim ve gerçekten içerisinden mükemmel şeyler çıktı. 1 adet yedek filtre ve 8 adet başlık. Gelelim arkadaşın emiş gücüne. Faydasız deneyler serisi volüm 1. Emiş gücünü bir de gerçek senaryoda test edelim, cidden çok başarılı. Emiş gücünü test ettiğimize göre sıra itişte, bakalım nasılmış. Faydasız deneyler serisi volüm 2. Ve tabii ki 18.000 Pascal emiş gücüne göre itişi gayet. Peki bölüm sonu canavarında ne yapacak? Bu bölümü de geçmiş bulunmakta. İşini gayet iyi yapıyor. Yok birader, bu makineyi bozar. Bu araba var ya.